Etna olga barıp dumanlı şaranın kuyası bolgan et indişi dəl qazır körüp alsaq. Aynalandan jaŋa көктем лебескен, бул көзөңдө күн менен түн теңескен. Саң гасырлык ата-баба салтына көпүр болган Наурыз өзүң эмеспи? Кайрылган таң кымбатты көрөрмен, Таң Шолпан бағдарламасының Алматыдағы шығармашылык ұжымы талғарасуында. Я, бүгін тамаша күн, жер анамыз бусанып, көктемнің алғашқы гүлдері бір жарып, жаңа жылда келді. Ал біз әннен шашу шашып, салт-дәстүрді жаңғыртамыз. Және де келіндердің қолынан шыққан ұлттық тағамдарымызды ұсынамыз. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Ендеше қыздар не тұрсыз? Ішке кірейік. Жақсы, кірейік. Кеттік. Көріндер ме қыздар? Қандай жерге алып келдік? Хан сарайында екен, е? Дәл осы, иә. Қызықтың барлығы іште сияқты, жүріңдер. Кірейік. Ал, төрлетіңдер. Ал, бәрекелді. Assalamualaikum. Hoş geldinizler. Amansızlar mı? Hoş geldinizler. Nauruzda Nauruzga aman esen jete beriñizler. Al, ne bolup jatır mına jaqta? Nauruzda kichkine Rayananın salbesir toyna. O, mine Rayanam. Oy, berekeldi al. Ana kazak balam tez jürüp ketsin dep salbesir toy jasaydı. Balanın salı ala jipken kesedi. Birewdin ala jibin attamasın degen niyet. Kız balanın tüsauın ayel adamdar, yer balanın, ul balanın tüsauın yer adamdar kesedi. Bugünkü osı Rayananın tüsau keser rasimine. Hoş geldinizler. Rahmet, rahmet. Tüsau kesu batadan bastalan. Bu şerde endi bizdin Muhtar Әуезов атындағы Қазақ ұлттық академиялық драма театрының актері Үсіпхан Сейтімбет ағамыз келіп отыр екен. Bata da sen alakan jay. Rayana kızımızın kadamı kuttu bolsun. Akku uşup kaz konsun. Jürgen jerin jaz bolsun. Elin jürtün bereyin üstün bolup əz bolsun. Jaya bergin japrak. Tanın atsın jarkırap. Au! Al endi toyğan qalğan qavın Tüsau kesu rasimimizde bastayık. Bugünkü bizden Rayananın tüsauın kesuge biz Kazakstan Ulttık Telearnasının jurnalisi Aynur'a kanımda aldık. Köp balalı ana, özü bilikti, körükti. Osunday Aynur'dan jolun bersin Rayanaga dedim. Rayanaga Aynur'dan jolun bersin. Aynur'a sizlerin jollarınızı bersin. Bismillah deyip kes. Bismillah. Нағыз оқымысты болатын болды енді міне. Ғалым болсын, үлкен азаматша болып өсе берсін. Білімді болсын. Ай, бәрекелді. Әжесі салт-дәстүр бойынша. Ай, бәрекелді. Үлкен ағаларымыз келіп отыр екен, байқап отырсам. Енді мына тұсаукесер рәсімінен кейін осы ағаларымыздай сахна саңлақтары болсын. Жолдары дара болсын, өнерде өзіндік қолтаңбалары болсын деп бір ән сұрасақ қалай қалады қонақтарымыздан? Ал, бәрекелді. Ал, енді мынау ұлы соң болсын. Енді осы Наурыз тойымыздың қарсаңында мынау Раянадай кішкентай сәбиіміздің қадамы, алғашқы қадамы болып жатыр. Ендеше қадамы құтты болсын, ғұмыр жасы ұзақ болсын. Енді алғашқы қадамына бір Ән шашуымызды арнайық. Әнді байдың баласы Ай,
sağındım sevlem berser oyun. Ай, бәрекелді. Жайғасындар. Ай, не деген керемет дастархан, қазақтың шіркін. Халқымыздан құйып жіберіңіз. Дастархан. Ой, рахмет. Ағдан мына Наурыздарыңыз құтты болсын. Тойдың бәрі осында. Айтқаныңыз келсін. Енді мынау тәубе ұлыстың ұлы күні, мына күн мен түн теңескен, дүние жаңарған осындай күнге де жеттік тәубе. Енді еліміз аман болып, тек ақ мол болып, осындай жылдан жылға мінесін жете берейік. Оп, бәрекелді, айтқандарыңыз келсін. Сұққан аға, жалпы мынау сіздің отбасыңызда, немесе шығармашылық ұжымыңызда Наурызды жалпы қалай қарсы аласыздар? Жылда Наурыз мерекесінің қарсаңында театрдың айналасының бәріне киіз үй тігеміз. Сол жерде бауырсақ шашылады, құрт бауырсақ. Тамаша. Қазан-қазан ет піседі, қазан-қазан палау піседі. Ой, бәрекелді. Сол жерде мамыражайда әдемі өзіміздің ұжыммен бірге жылда қарсы аламыз. Енді жалпы Жетісу жұрты бүкіл қазақ елі тойлап жатыр. Мысалы бізде Жетісудың төрі Талдықорғанда да бүкіл ұлы думан керемет той болып жатыр. Тамаша. Ал енді Айнұржан, мынау біздің осы әз Наурыздың алдында, жаңа жылымыздың алдында біздің 95 жылдық өмірі бар, ғұмыры бар театрымызға ұлттық театр деген атақ. Тамаша. Ой, құтты болсын. Тамаша. Қазақтың өнері өрістей берсін. Сіздер сияқты тұлғалар біздің өнерімізді биіктететін. Сіздер аман болыңыздар аға. Сіздер аман болыңыздар. Мына апаларымыз, аналарымыз ақ жаулықты. Қандай әдемісіздер. Сондай көзіміз тойып, қуанып отырмыз. Аман болыңыздар. Ел барды, қымызшып, әдем болып отырмыз, жаңағы қолқымыз қайда кетті? Адасып кеткен жоқ па, сол қыз ұрсат? Былай қарай кеткен. Енді бізге рұқсат беріңіздер, жаңағы қолқымызды іздеп білейік. Рұқсат. Қыз жоғалып кетті. Қыз жоғалып кетті.